Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Алена Алексеева сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул чӑрмавсӑр тата вӑхӑта ирттермесӗр. Строительсем тинех Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнчи кӗпере юсаса пӗтерчӗҫ. Укҫа е социаллӑх пакечӗ. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен ҫитес уйӑхчен суйласа заявлени ҫырмалла. Чаплӑ кӗпесем, ӗлӗкхи балсем. Радуга культурӑпа курав центрӗнче Лев Толстой хайлавӗсемпе ӳкернӗ иллюстрацисен куравне йӗркеленӗ. Мӑйҫиччӗ федераци ҫулӗпе куллен ҫӳрекенсем тинех ирӗккӗн сывласа ярӗҫ. Юсанӑ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ ҫумӗнчи кӗпер хута кайрӗ. Машинӑсен куҫӑмне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе хакларӗ. Ҫакӑнта транспортпа ирӗккӗн ҫӳрессине ҫулталӑк ытла кӗтнӗ. Аса илтеретпӗр, патшалӑх контракчӗ тӑрӑх Ҫӗрпӳ кӗперӗн реконструкцине пӗлтӗр ҫуллах вӗҫлемелле пулнӑ. Ҫакна валли 678 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах подряд организацийӗ хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫламан. Икӗ хутчен хуҫине улӑштарчӗ, унтан панкрута тухрӗ, пӗлтерчӗ правительство ларӑвӗнче Федераци ҫул-йӗр агентствин тӗп инженерӗ Ришат Абдрашитов. Йывӑрлӑхран тухас тесе республикӑра мӗнпур вӑйсене пӗрлештернӗ. Кӗпере кӑҫалхи кӗркунне туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Вӑраха кайнӑ проекта Башкир-Автодор пӗрлешӗве шанса панӑ. Ун хыҫҫӑн тин лав вырӑнтан хускалнӑ. Халӗ строительсем асфальт сарса ҫулӑн пӗр пайне хута янӑ. Малахи пек пробка ҫук, лайӑх пӗринчен. Ну, малтан мӗн чухлӗ лараттӑмӑрччӗ, икшер, виҫшер сехет. Инфаркт пулакансем та пулнӑ пуль шутлап хӑшӑран. Ну, халь лайӑх, конечно, уҫассӑн. Сӗре нушаланнӑччӗ ку кӗперпе сӗре. Особенно пятница, суббота, воскресенье выходнойсенчен те сӗре тарах ку, ой, халтан каяттӑмӑрччӗ. Пассажирсемпе тата эпир хамӑр кӑна ҫӳреместпӗр, пассажирсем турттаратпӑр. Вӗсем тоже ачаллисем тата унта шӑрӑхра ҫӳреме тем более йывӑрччӗ. Халь ӑна уҫнӑ хыҫҫӑн сӗре ҫӑмӑл. Ҫул-йӗр федераци агентствин тӗп инженерӗ Ришат Абдрашитов Чӑваш правительствине проекта пурнӑҫлама пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫавӑн пекех федераци ҫулӗ ҫинчи юсав ӗҫӗсен планӗпе паллаштарчӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫейре 2018 ҫулта футбол енӗпе иртекен тӗнче чемпионачӗ тӗлне чаплӑ ҫулсем пулмаллине палӑртрӗ. Республикӑри строительсене конкурссене хастартарах хутшӑнма чӗнсе каларӗ. Паянхи кун федераци трассине юсамалли проектсене Мускаври тӗп экспертизӑра хаклаҫҫӗ. Вӗсене ырласан ку аслӑ ҫул пӗрремӗш категориллӗ пулса тӑрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Светлана Позднякова, Сергей Мышев, Павел Иритков. Ҫанталӑк хӗвелӗ тӑнипе усӑ курса хресченсем вырмана вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикипе тӗш тырра 95% вырса илнӗ. Патӑрьел, Елчӗк тата Комсомольски районӗсем плана туллин пурнӑҫланӑ. Ыттисем те юлашки лаптӑксене выраҫҫӗ. Етӗрне районӗнче, сӑмахран, тепӗр 5% юлнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех пире район администрацийӗн ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗ Владимир Семенов телефонпа пӗлтерчӗ. Кӑҫалхи 2015-мӗш ҫулта пирӗн районӑн 11 522 гектар ҫинчен тӗш-тырӑ пухса кӗртмелле. Паянхи кун 11 003 гектар ҫинчен пухса кӗртнӗ. Ку вӑл тӑхрӑн пилӗк тулли те 50 процент пулать. Пӗтӗмӗшпе 25 086 тонна тӗш-тырӑ ҫапса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ 22 тулли те 80-мӗш центнер пӗр гектар ҫинчен. Ҫӗрулми пирӗн 395 гектар ҫинче лартса хӑварнӑ. Паянхи куна илсен районта 290 гектар ҫинчен ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ 206 центнер пӗр гектар ҫинчен тухать. Хӑмла пирӗн районта 34 гектар ҫинче ҫакнӑ. Паян хӑмла татса пӗтеретпӗр. Тухӑҫӗ 21 центнер пӗр гектар ҫинчен тухать. Кун пек тухӑҫ хӑмлапа тахҫанах пулман. Кӗрхи тырӑ 4500 гектар ҫинче акса хӑварнӑ паянхи куна. 4000 гектар ҫинче ҫӗртме тунӑ. Пирӗн тата 85 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ пухса кӗртмелле. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен ҫитес ҫул валли заявлени ҫырмалла. Аса илтеретпӗр, пулӑшӑва укҫан е социаллӑх пакечӗ евӗр илме пулать. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче ӑнлантарчӗҫ. 2016-мӗш ҫулта ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑрас текенсенчен заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшчен йышӑнӗҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем те пур. Граждансем КУДУпа Пенси фончӗн уйрӑмӗсемсӗр пуҫне нумай функциллӗ центрсене пыма пултараҫҫӗ. Черетре ытларах пӗлтӗрпе кӑҫал ҫӑмӑллӑх илме тивӗҫнисене курма пулать. Енчен те гражданран нимӗнле заявлени те пулмасан хальхи пекех юлать. Хӑшӗсем пулӑшӑва укҫан илесшӗн, теприсем социаллӑ ҫӑмӑллӑхсене каялла тавӑрасшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра 3,5 ҫурӑ заявлени соцпакет усӑ курас мар текенсем, соцпакет вырӑнне укҫан илес текенсем заявлени тӑратнӑ. Унсӑр пуҫне 400 ҫын укҫа вырӑнне соцпакет илес тесе ҫырнӑ заявленисем йышӑннӑ. Социаллӑх пакечӗн хакӗ хальхи вӑхӑтра 930 тенкӗпе танлашать. Вӑл шутра медицина пайӗ тӳлевсӗр эмел илесси 716 тенкӗ, санаторипе курорт пайӗ 110 тенкӗ, транспортра тӳлевсӗр ҫӳресси 102 тенкӗ ытларах. Виҫӗ пайӗнчен те пӗр заявлени ҫырса тепӗр ҫул валли укҫан илесси ҫинчен заявлени тӑратма пулать. Унсӑр пуҫне уйрӑм пайӗнчен те заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе халь пирӗн республикӑра тӗрлӗрен ҫынсем ҫурри вӗсенчен пӗтӗм пакетран отказаться тунӑ, вырӑсла каласан отказаться. Хӑшӗсем эмел эмел илессине сыхласа хӑварнӑ, хӑшӗсем чукун ҫулпа ҫӳрессине сыхласа хӑварнӑ. Пӗтӗмпе процент ҫине куҫарсассӑн хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӑмӑллӑх илекенсен 28 проценчӗ ҫак соцпакетпа усӑ курать. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем тата инваличӗсем, ҫар ветеранӗсем, вӗсен тӑлӑх арӑмӗсем, инвалидсем, радиаци инкекӗсене пула нушана лекнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗ республикӑра 106 пин ҫынна яхӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Сергей Мышев. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптанӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа вӑрҫӑ ветеранӗсене чыслатпӑр, паянхи лӑпкӑ пурнӑҫшӑн ырми-канми тылра тӑрӑшнисене тав сӑмахӗ калатпӑр. Аллисене пӑшал тытса тӑшмана хирӗҫ тӑма пӳрмен вӗсене, апла пулин те вӑрҫӑ нуши-тертне сахал мар тӳснӗ, нумайӑшне ачаллах йывӑр ӗҫе кӳлӗнме тивнӗ. Ҫакнашкал тыл ветеранӗ пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшикре пурӑнакан Валентина Ильина вӑрҫӑ пуҫлансанах 18 ҫул тултарнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсе пурнӑҫ тума ӗмӗтленнӗ хӗр 1941 ҫултах Хусан хӳтӗлев чиккинче ӗҫлеме пуҫланӑ, унта окоп чавнӑ. Ҫаклакӑма эпир чавнӑ ҫанта, вункӑн ҫанта леререх, прямо тухать ялтан. Ҫанта пӗтӗм халӑх унта мӗнпе вӑйпа ӗҫленӗ. Апат ҫимен, Ирхи кайӑн та ҫиччӗре-ҫиччӗре киле килнӗ. Крахмал, крахмал, пуҫтарнӑ крахмал ҫинче. 74 ҫул каялла тунӑ окоп паян типсе ларнӑ ҫырма пек курӑнать. Тарӑн чавнӑран ӑна нихӑҫан та якатса сухаламан. Вырӑнти администраци тӑрӑшнипе тӑватӑ ҫул каялла кунта ӗҫленӗ ҫынсене халалласа сумлӑ палӑк лартнӑ. Вӑл Истереккассипе Акшик хушшинчи хирте вырнаҫнӑ. Валентина Павловна кунта 41-мӗш ҫулта 40 ытла градус сивӗре лумпа тата кувалтӑпа ӗҫленӗ, наҫилккепе тӑпра йӑтнӑ. Вӑрҫӑ ҫитес пулсан нимӗҫ танкӗсем ан каҫайччӑр тесе окопа 3 метр тарӑнӑшӗнчен кая мар чавнӑ. Германи енчен анмалли пулман. 3 метр тарӑнӑш пулнӑ точка. Танк каҫаймасть. А пин енчен ҫапла чалӑш. Укоп ҫам пек пулнӑ. Пин енчен каҫмалла пулнӑ чалӑшшӑн. Але ҫинчен мӗн 5 метр тарӑнӑш пурте ҫапла ҫул кайнӑ. Валя аппа окопра пулеметчиксене валли ятарласа лаптӑксем тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ. Юман касса, юманпа, чулпа питӗ пысӑк тунӑ. Ҫанта ухранӑ пулнӑ. Хӑшӗ кайран вара ҫулла тыр вырма пуҫласан паннистсем килчӗҫ ҫавӑнпа. Вара каҫпа тыр выриччен хӑвӑртах киле килеттӗмӗр пандитсене те хӑраса. Уй-хирте таркӑнсене тӗл пуласран сехӗрленсе ҫӳренӗ, ӗҫне те тумалла пулнӑ. Инҫетри ялсенчен окоп чавма килекенсене хӑйсен килӗнче ҫӗр каҫарнӑ. Ак, ак ҫакӑнта пысӑк пӳрт пулнӑ пин. Ҫак пысӑк пӳртре мӗн тӑхӑр ҫын Макаҫран килнӗ. Ҫывӑрнӑ пин пасарта. Эпир кантӑксем карса ларнӑ хура самолетсем вӗҫсен ялта никама та краҫҫын ҫути паман. Валентина Павловнӑн ашшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр чирпе выртнӑ. Хӑй сусӑр пулсан та ҫемйине яланах лӑплантарма тӑрӑшнӑ. Пӗррехинче вӑл тӗлӗк курнӑ. Атте каларӗ, пин ҫӗнтерет терӗ. Ҫав питӗ вуйлӑ вӑрҫӑпа килет, Волгограда ҫитет, такӑш вӑхӑтӗнче курнӑ атте. Атте каларӗ, ачасем терӗ, ан кулянӑр терӗ, вӑрҫӑна пин победит тӑвать терӗ. Лаша урапи терӗ, шыв ҫинче ларать терӗ. Ҫав урапи кӳнни терӗ, ӑна нумай ҫынна каланӑ. Китпер енче. А мӗнни таси ик кашти пин енче. Тӗлӗк каланӑ. Тӗлӗк калать. Тӗлӗк ик кашти таси урапипе мӗн Германи енче тет, ларать тет. Шыв ҫинче, пысӑк шыв ҫинче тет. Чӑнах та, ашшӗ тӑватӑ ҫул малтан курнӑ тӗлӗкри пекех килсе тухать. Вӑрҫӑ пӗтнине илтсен пурте ниҫта кайса кӗмелле мар савӑннӑ. Валентина Павловна вунтӑхӑр ҫул Норильск хулинче пурӑннӑ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗнче ӗҫленӗ. Мӑшӑр тупса пӗрлешсе икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсем халӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑха таврӑнсан Валентина чылай ҫул колхозра ӗҫленӗ, бригадир пулнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Апла пулсан та пахчара тӑрмашать. Йӑрансем ҫинче пӗр ҫумкурӑкӗ асӑрхайман, чечексем ешереҫҫӗ. Эпир кунта килнӗ кун Валентина Ильина шӑпах 92 ҫул тултарчӗ. Ӑна ҫуралнӑ кунпа саламлама Октябрьски ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников ҫитрӗ. Сире паян ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас килет. Спасибо. Эсир 92 ҫул тултартӑр. Тултартӑм. Сирӗн пек ват ҫынсем пирӗн таврара пит нумаях мар. Ҫавӑнпа та эсир эпир пӗлнӗ тӑрӑх вӑрҫӑ хирӗнче те, вӑрҫӑ тылӗнче те питӗ нумай усӑ ӗҫсем тунӑ пулнӑ. Пӗтӗмпех тунӑ. Вот. Окоп чавнишӗн сире, ачасене пӑхса ӳстернишӗн, пирӗн ялта эсир ҫавӑн пек илемлӗ пулассишӗн тӑрӑшнӑ, колхозра нумай ӗҫленӗ, совхозра нумай ӗҫленӗ. Валяпа, сире парне пирӗн администрацинчен тата ҫакӑн пекле хисеп грамоти парасшӑн эпир сире. Спасибо. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Сергей Мышев. Ҫамрӑксен театрӗнче 83-мӗш сезон уҫӑлать. Авӑн уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче куракансене «Ванюк ӗҫе хатӗрленет» спектакле йыхравлаҫҫӗ. Ӑна Иосиф Дмитриев режиссер Владислав Николаев ҫырнӑ юмах тӑрӑх лартнӑ. Театрта ачасене тӑван чӗлхене тата культурӑна хисеплеме вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ спектакльте пӗчӗк куракансене чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарӗ. Вӗсем тӗп геройпа, асламӑшӗ патӗнче ҫуллахи вӑхӑта ирттерекен Ванюкпа тӗрлӗ кӑсӑклӑ лару-тӑрӑва ҫакланӗҫ. Ҫав кунах аслисене ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм ҫӗнӗ ӗҫ кӗтет. Вӑл вӑрҫӑ ветеранӗ ҫинчен. Мирун ятлӑ хисеплӗ ватӑ фронтра пулнӑ чухне паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Анчах ҫакӑн ҫинчен ялта пурӑнакансем пӗлмеҫҫӗ. Пӗррехинче яла салтак ҫӑлнӑ ҫынсем тав тума килеҫҫӗ. Спектакль режиссерӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ деятелӗ Вячеслав Оринов рольсенче театрти ертсе пыракан артистсем. Радуга культурӑпа курав центрӗнче Мускаври Лев Толстой ячӗллӗ патшалӑх музейӗн экспозицине йӗркеленӗ. Унта ҫыравҫӑн хайлавӗсем тӑрӑх ӳкернӗ иллюстрацисене курма пулать. Чаплӑ бал, ташӑ каҫне пӗрремӗш хут килнӗ хӗрсем, ҫамрӑк Наташа Ростова. Куравра тӗп вырӑнта вунтӑххӑрмӗш ҫирӗмӗш ӗмӗрсенчи ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем. Вӑл шутра Лев Толстойӑн произведенийӗсене пӗрремӗш илемлетнӗ Михаил Башилов ӳкерчӗкӗсене те курма пулать. Художник иллюстрацисене малтан ҫыравҫӑна хӑйне кӑтартнӑ, унтан тин пичете янӑ. Кунта ҫавӑн пекех Надя Рушевӑн ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Вӑл пилӗк ҫулта чухнех палӑрнӑ. Ашшӗ ӑна юмахсем вуласа панӑ. Хӗрача вара мӗн илтлени тӑрӑх ӳкерчӗксем тунӑ. «Война и мир» романа вуланӑ хыҫҫӑн та унӑн тӗрлӗ сӑнарсем хут ҫине куҫнӑ. Хӗрача ятарласа ҫак ӗҫе ниҫта та вӗренмен. Надя пурнӑҫран ир, вунҫичӗ ҫултах уйрӑлнӑ. Хӑйӗн хыҫҫӑн вӑл 10,000 ытла ӳкерчӗк хӑварнӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти балсенче мӗнле ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ? Вӑл вӑхӑтри модӑпа паллаштаракан альбом пур кунта. Лев Николаевич хӑй те яш чухне балсене ҫӳреме кӑмӑлланӑ. Пӗрремӗш хут унта Хусанта чухне пулса курнӑ. Ҫыравҫӑ хӑйӗн хайлавӗсенче балсем ҫинчен тӑтӑшах ҫырнӑ. Унта сӑнарсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ самантсем пулса иртеҫҫӗ. Анна Каренина Вронскийпе тӗл пулать, Наташа Ростова Андрей Балконскийпе, балри савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа ытти художниксем те сӑнарланӑ. Ҫак курав Лев Николаевич Толстой произведенисенчи бал темипе ҫыхӑннӑ. Вӑл вунтӑххӑрмӗш ҫирӗммӗш ӗмӗрти Раҫҫей ӳнерҫисен 52 иллюстрацинчен тӑрать. Унта Башилов, Рудаков, Архипов, Николаев тата ытти ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Лев Николаевич Толстойӑн балпа ҫыхӑннӑ произведенисем нумай. Вӗсенчен «После бала», «Детство, отрочество, юность», «Война и мир», Анна Каренина. Хӑй Лев Николаевич Толстой балра пӗрремӗш хут Хусанта пулса курать. Бал вӑл дворянсен культура йӑла-йӗркинче хӑйне май хӑйне евӗрлӗ кирлӗ элеменчӗ. Хӗрсем валли вӑл дебют. Вӗсем хӑйсене мӗнле хӑйсене кӑтарта лайӑх енчен кӑтартаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсенчен балсенче пулас упӑшкана тупнӑ. Арҫынсем валли вара вӑл хӗсметре пулӑшнӑ. Ҫак курав Кружится балла Вихрь шумный юпан вӑтӑрмӗшчен пулать. Лев Толстой тӗрлӗ наци ҫыннисен пурнӑҫӗпе кӑсӑкланнӑ. Ҫыравҫӑ чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевпа ҫыру ҫӳретни паллӑ. Ҫакна Мускаври музейра ӗҫлекенсем те ҫирӗплетрӗҫ. Радуга культурӑпа курав центрӗ Толстой ячӗллӗ музейпа пӗрремӗш хут килӗшӳ тунӑ. Ҫитес ҫул Шупашкара писателӗн хайлавӗсем тӑрӑх йӗркеленӗ Кавказри курава илсе килме шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Алексеева, Наталья Егорова, Вадим Владимиров. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Малалла ҫанталӑкпа паллашма пултаратӑр. Чипер юлӑр.